Sisian Ida gelis matur. Wau asapunika minakadi baos Ida Maharesi Markandeya. Niraris sami sisian Ida matur sinarengan. Yan Resi magingsir linggih. Inggih Ratu Sang Maharesi, sane banget wangiang titiang, pradé Iratu mangkin jagi magingsir genah. Jagi ngungsi Nusa Dawa. Inggih punika Iratu sane mangkin mapikarsa jagi ngungsi jagat Nusa Dawane. Titiang sami jagi ngiring. Titiang puniki wantah sisian singgih Ratu Maharesi, jagi ngiring Iratu ngungsi jagat Nusa Dawane punika. Reh titiang ten sida pasang. Napi ké makawinan kadi asapunika? Riantukan titiang puniki nenten wenten tios wantah sisian Sang Maharesi. Nunas ajah ring Sang Resi. Santukan padewekan titiang puniki nenten prasida pasah ring anggan Palungguh Resi, riantukan wantah Sang Maharesi pinaka panuntun utawi guru ngaben titiang. Resi Markandeya maos. Riwau kadi asapunika atur sisian Idane makasami. Raris Sang Maharesi Markandeya digelis nyawis. Paman saja satia bakti. Uduh paman, paman sisian bapa ajak makejang. Yen keto atur pamane, saja subakti pesan teken padewekan bapane, paman. Ada onyang. Bapa. Sakéwala ada nyén pangidih bapané tekén padéwékan pamané ajak makejang. Ada nyén paman makejang, nutur bapa, buka jani luas, ngungsi jagat, nusa dawané paman. Nusa dawa Sri Pitgati. Apa sing makawinan buka kéto, Paman? Mampan ditu di jagat Nusa Dawa to, suba ketah jagat suba padingko, nak sripit pesan yang ditu, Paman. Kangguang malu ajak domas. Nah, nah, ané jani, ané ajak bapa kema, da nyan pas liu. Ajak domas nyan patut ngiringang pamargin bapané, kema ka jagat Nusa Dawa, Paman. Ngiring bapa nabdab gumi. Nah, nah, amonto dogén nyan malu ajak bapa nabdabang gumi ditu jagat Nusa Dawa to nyan, Paman.